Ӏаишас дийцина-кх, АллахӀ реза хила цунна, ТӀабранис далийначу сахьихь долчу хьадисехь: «جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال». Цхьа къонах веанера вай пайхамарна тӀе, Делера салам-маршалла хила цунна. Элира-кх оцу къонахчо: «يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, إنك لأحب إلي من نفسي, ма чӀогӀа дукха везаш ву-кх суна хьо сайн дегӀалла а. وإنك لأحب إلي من أهلي ومالي, ма чӀогӀа дукха веза суна хьо, хӀай АллахӀан элча, сайн охӀланел а, сайн даьхнел а. وأحب إلي من ولدي, сайн доьзалел дукха ма веза суна хьо. وإني لأكون في البيت فأذكرك فما أصبر حتى آتيك فأنظر إليك. Сайн чохь, сайн хӀусамехь волуш, хӀай АллахӀан элча, хьо дагавеача, ма чӀогӀа собар ца хуьлу-кх сан, тӀе а веана, хьуна тӀе а веана, хьоьга хьажжалц. وإذا ذكرت موتي وموتك عرفت أنك إذا دخلت الجنة رفعت مع النبيين. Сан а, хьан а дӀакхалхар дагадеача, вайшинна валар дагадеача, суна хаьа-кх, хьо ялсамани чу вахча лекхарчу меттехь хир ма ву пайхамаршций. وأني إذا دخلت الجنة خشيت ألا أراك. Амма со ялсамани чу вадахь, со ялсамани чу вахча, ма чӀогӀа кхоьруш ву-кх со, сайна цу чохь хьо ца гарна, элира оцу къонахчо. فلم يرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم شيئا حتى نزل جبريل عليه السلام بهذه الآية. Пайхамар жоп ца делира цуьнга, пайхамар хӀумма а ца элира цигахь. Жибрил малик, Ӏалайхиссалам, доссалц хӀара аяташ сий. АллахӀ Дала доссийра тӀаккха цигахь хӀара аяташ: «ومن يطع الله والرسول», АллахӀана а, цуьнан элчана а муьтӀахь хилларг мила валахь а, «فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا», аьлла, аяташ диссийра АллахӀ Дала цигахь. АллахӀана а, элчанна а муьтӀахь хилларг мила валахь а, уьш хир бу-кх оцаьрций, шайн ниӀматаш делла болчу нахаций хир ма бу уьш, пайхамаршций хир бу уьш, бакълийна болчаьрций хир бу уьш, шахӀидашций хир бу уьш, АллахӀ Дала хьахаржина болу дика нахаций хир бу уьш, боккъалла ма хаза хили-кх уьш, шайна уьш накъостий хиларца. Иштта и аяташ диссийна, оцу къонахчун дог хьаьстира АллахӀ Дала, цундела вай АллахӀ везаш далахь, вай элча а везаш далахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай АллахӀана а, цуьнан элчанна а муьтӀахь далахь, вай хир ду-кх, пайхамаршций хир ду вай, оцу элчанашций хир ду вай, бакълийна болчу нахаций хир ду вай, шахӀидашций хир ду вай, АллахӀ Дала хьан мел хаьржина болу дика нахаций хир ду вай.